Rimchaksoa sakantikon da·alsalni gnigipa koborona, nagen an·tamni bakkoba an·ching aditaming koborrangni gimin knenba ma·sina skana gita man·gen. Na·simang koborrangko namnikgenchim ong·ode salantion channel-ko visit ka·enba koborrangko knasona gita man·gen. Andake na·simangna ia channel-on pring an·tam ma·gisa intangtang koborrangko parakate on·na skaenga. Da·alni skanggipa kobolni gimin niatgenchim ong·ode Blue and Iron man pil·gipa kobolko da·alo Domitikgri songba biaponiko knasona gita man·enga. Indaken da·alo ia biapo transformer-ko ha·o donani gimin uako bera ka·gipa namjani gimin uachi matchu mangsa re·angenba napketenba current salenba uasina gita nangaha. Uni gisepon je songba gittimrangon transformer-rangko a·pao donengachim, na·simang simsakpachina aro ua transformer-ko man·genchim ong·ode cement-rangchi wall kapachina maidakode bang·a manderangna neng·nikataniko ra·bajawa aro dingtang dingtang matchu materang aro chonchongipa bi·sarang re·baenba ia a·selrango chagrongna gita man·jawa. Nagen da·alo matchuni palo ma·sigijagipa chonbegipa bi·sarang napangenba ia a·selko chagrongna gita nanggenchim ong·ode, baditan songna rongna aro ma·drang maharina du·mikchiniko ra·bagenchim. Uni gisepon mikkangchide je songba gittimrangnian nagen ha·pao transformer-ko donengachim na·simang dake silchekrangko on·ana batede man·genchim ong·ode cement-chi wall kagenchim ong·on nambatgen. Maina mikkangchi ong·gni a·selrangko nigen chel·chaksona gita man·gen. An·ching minggipin kobolona re·baskana. Minggipin kobol, da·alo Blue and Iron man pil·gipa kobolko da·alo Rajasthan a·dokoniko knasona gita man·enga. Nagen Rajasthan a·dokni damsa biapo depantegipa an·tangni pagipako atechi den·tongtongenba uko den·chichenba uni manggisiko noktangon gope galangska. Koborrangko ma·soani gitade ia a·sel obostaara da·alo depantegipa aro pagipa aditan nokdangni gimin ba nokdangni mal gamjinni gimin aditan kajia ong·aha. Uni kosakon depantegipa an·tangni pagipako bilongen ka·onangaha aro namnikjaha. Daken uako ate ra·enba re·angenba uko den·tongaha ba uko den·chichiaha. Daken uni gitokrangko, uni be·enrangko aditan den·pinekenba uko noktangon ba uni nok sa·raon uko ha·kol cho·enba gope galangska. Indaken ja·mano ua pagipani uni depanterang sakbri dongachim. Indaken ua bi·sarang aditan nikjani gimin police-rangna complain ka·a aro sandianiko daka. Indaken ua so·otgipa mande an·tangni jonggiparangna ba an·tangni nogiparangna aditan tol·e on·na gita a·bachenga. Indake ong·genchim ong·oba ja·mano police-rang sandienba ua mandeko rim·na gita man·a. Indaken da·alo Blue and Iron man pil·gipa kobolko ian Rajasthan a·dokoniko knasona gita man·enga. Indaken da·alo an·tangni pagipakon indaken ka·sani jakenba depante saksa den·tongenba so·ote galjolanga. Indaken da·alo an·tangni pagipa ma·gipanan maming dakeba ka·saani dongja. Indaken da·alo depanterangan ba bi·sarangan pagipa ma·gipani kosako aditan bil gnange ba an·tangni jako ra·e nokdango chalaina gita chance-rangko ra·a. Uni gisepon pagipa ma·gipako namnikjaenba, da·aloba saksa mande pagipakon atechi matchuko gita uako gita den·tongchichimna so·ote galjolanga. An·ching minggipin kobolona re·baskana. Na·simangoni saoba tangka paisarangko kamaina sikengnaba donga, inioba maming chol am·nikjaengnaba donga. Uni gimin na·simangna nambegipa app-ko ra·baa, je app-ni bimungan 3 app ong·a. Dake na·simang iano aditan tangka paisarangko kamaina gita man·gen. Na·simang skanggipa changna iano phone number OTP gapatenba register ka·genchim ong·ode, na·simangna 2000-ko free on·gen. 2000-ko spin ka·e man·gipako na·simang ia app-o business ka·na gita man·gen, ba ka·jagenchim ong·oba na·simang ia app-oniko na·simangni bank account-ona withdraw ka·emna ra·na gita man·gen. Aro na·simang iano referral ka·eba kamaina gita man·gen, beben anga an·tangba da·alo iano share ka·mangmange ba ripetskara referral ka·mangmange 19,000 tangkarangko indin noko donge man·angaha. Na·simangba indake kamaina gita man·gen. Aro iano lottery-ba donga, da·alo iPhone donga, Android phone donga, bike donga, ba tangka paisanaba na·simang lottery-ko ra·na gita man·gen. Ba ia lottery ra·giparang nagenchim ong·ode tangka paisa ong·genchim ong·ode na·simangni Google Pay-na cash on·gen. Indake na·simangna iano jekon maiba nikengachim iPhone, bike nikachim ua nagenchim ong·ode na·simangni address gapatani ja·mano na·simangni nokonan deliver ka·emna on·gen. Bilongen namgipa app ong·a, na·simang jakkalna gita sikenchim ong·ode link-ko description box-o man·jok, re·emna download ka·emna jakkalpachina. Minggipin kobol, da·alo Blue and Iron man pil·gipa kobolko knasona gita man·enga. Daken, me·chikma saksako auto driver uako sikdikdikgipa biapchina ba buringchina salangenba uako namjakenba draenba kal·ake roska. Koborrangko man·soani gitade ia a·sel obostara Madhya Pradeshni Ujjain songjinmao ong·aha. Dakene me·chikma jean bilsi 60-ni gita ong·jokchim inenba da·alo kobolko knasona gita man·enga. Daken auto driver uako jean ia me·chikmara jean nok ripakgipani kamko ka·engachim, daken ua ge·sa office-oni an·tangni kamko ba nok etrokgipako ka·manenba walni 9 bajini somaio noktangchina ge·sa auto-o re·angpaengachim. Uno miting somaiosa ia auto driver-ara ua me·chik saksako sikdikdikgipa biapchina ba buringchina salangenba uako draenba til·ek chichienba ja·mano uako salbapilenba ramao gale donangenba ua auto salgipa driver katjok inenba kobolko knasona gita man·enga. Indaken da·alo jemangan chel·begipa biaprangchi songreenba indaken auto-rango walni somaio re·bapaengachim, na·simang pilakan an·tangtangna simsakpachina, indaken da·alo me·chikma saksako kraijakenba auto salgipa driver saksa namjakenba kal·ake roangska. Uni gisepon da·oni chasongo an·ching mande sakana mamung dakeba ka·dongchakna gita man·ja, indaken pilakan an·tangtangna simsakenba songre songbataniko dakpachina. An·chingni koborangde iano matchota, nisengba sakantikon mitelbea, na·simangni koborangko chachkenba knaanina, indaken knalpringni bakoba an·ching aditaming koborangni gimin knenba ma·sina skana gita man·gen. Indaken nisengba sakantikon mitelbea, A·chik a·song tangbangchina.